Tere, mina olen Helin Laane, ma olen lasteaiaõpetaja ja haridustehnoloog ja täna ma tutvustan teile ühte väga lihtsat ja mugavat keskkonda, mida saab kasutada igas kooliastmes. Ja selleks on Padlet. Padlet on keskkond, mis võimaldab luua ja kasutada virtuaalset tahvlit, olles need õpetajad ja õpilased jooksvalt kirjutavad, postitavad või manustavad faile, pilte, videosid, helisid, mis iganes. Kõik üheaegselt. Padlet on väga mugav ja lihtne vahend. Ta on väga kasutajasõbralik. Õpilastel on seda kerge kasutada, sest seal ei pea tegema kontot, et sinna seinale postitada, saab ka ilma selleta. Ja seda saab kasutada nii arvutite kui ka nutivahenditega. Ja see on mugav ühistööplatvorm. Nagu ma juba ütlesin, et õppetöös kasutamiseks on ta väga sobilik rühmatöödeks, sest sinna saab jooksvalt kirjutada kõik koos ühiselt ja see Padleti sein ise uuendab ennast ja täiendab, et igakord kui keegi midagi juurde kirjutab, siis on kohe näha. Seda saab kasutada ka ülesannete ja tegevuste jagamiseks. Näiteks mina oma koolielikute rühmaga tegin tihti peale meeskonnatööd. Ma tegin eelnevalt valmis Padleti seina, kuhu ma lisasin ülesanded, tegevused, mingid mängud neile, andsin neile selle seina kätte ja nad tegid seal oma pead, tegid need ülesanded kõik ära ja kõik vastused või tehtud ülesanded, nad postitasid sinna samale seinale, ehk siis nad kõik oli ühes kohas. Ja kui mõelda nüüd selle distantsõppe peale, siis saab seda ka kodust ülesannete esitamiseks kasutada. Seda Padlet seina ja ka piltide ja videode ja mängude jagamiseks, näiteks jällegi oma koolielikutega me tegime kunstitöid. Lapsed joonistasid oma pildid valmis, nad võtsid tahvli ja pildistasid seda ja panid ise laadisid üles Padleti seinale. Nii et meil moodustus siis üks virtuaalne kunstigalerii, mida me saime jagada nii lastevanemate kui ka teiste õpetajatega. Selle jaoks on vaja nii õpetajal kui õpilasel siis internetiühendusega arvutit või nutivahendit, sest et see on veebipõhine keskkond ja siis kui on videod ja helid, et siis kõlarid tulevad ka kasuks, aga ei ole kohustuslikud ega vajalikud. Aga et kuidas siis Padletis tegutseda? Selle jaoks tuleb luua konto, sisse logida ja tahvel teha, mida me nüüd ka koos teeme. Lähete leheküljele padlet.com ja siit saate endale konto luua, siit saate sisse logida. Nii. Te saate teha ka endale Google'i kontoga sisse logida Microsofti või Apple'iga. Päris mugav. No. Ma siin kaua näitan teile Padletit, mis ma olen varasemalt lastega teinud, kui nende sisse logib. Näe, üks selline oligi, et kus ma andsin lastele, siin üks multifilm oli, mis nad pidid vaatama. Siis on siin mängud, mis nad pidid tegema läbi kõik. Ja proovime korra uuesti. Siis ja siin on need pildid, mis nad siis üles pildistasid. Nüüd loks siis logib kõikilt. Võt. Traffic jam. Kas ta nüüd näitab? Jah. Siin ta näitab neid, et lapsed siis ise pildistasid nagu näha on, siis vajab natukene harjutamist see pildistamine kõik. Siis üks, mis me oleme veel teinud oli, kui ma rääksin, siin pole praegu midagi. Tuleb tagasi. Kui ma tahtsin lastega rääkida animatsioonist, siis ma panin siia, kasutasin seda kui esitlusena, panin siia kõik need vajalikud videod ja siis me rääkisime ja jutustasime selle nende nagu videode abil, mis seal on. Nii, see on minu siis esileht seal Padletis, siin on kõik need eelnevad Padletid, mis ma olen varem teinud. Ja nüüd siia roosa peale vajutades me teeme ka ühe. Siis ta pakub sulle erinevad variandid, mis sa tead, et kas on lihtsalt üks tavaline sein. Siin saab nagu mõttekaardid teha, see canvas,
Stream on justkui nagu uudistevoog , et üksteise all on need postitused , siin on ta ruudustikus . Siin on riiuli võimalus , et ta on sektsioonideks ära jaotatud ja siis ühe selle sektsiooni alla saate kirjutada ja või postitada . siis see back channel on mõeldud , et see lõpuks see seinab välja nagu vestlus , siin saab kaarti kasutada ja siis on ajatelge võimalus . me kasutame seina . ja lähme teeme ühe seina kohe siin . natukene läheb aega . noh , mõtleb , mõtleb . tundub , et on ülerahvastatud tänu distantsõppele . tundub , et on ikkagi populaarne keskkond . aga see on väga mugav ja mõnus . nii , nüüd tuli lahti . siin on siis , ta kohe viskab sulle ühe selle nii-öelda tausta , eelnevalt , mida saab muuta . siia saame panna tiitli , teeme ka ühe kunstigalerii . siia saab panna kirjelduseks , et pildid , paneme perepildid näiteks , saame panna mingi ikooni ka siia juurde . paneme südametega . siis ja siin saate ka linki muuta , teha ta nii , et oleks mugavam kasutada , et siis on päädled.com  kasutajanimi ja siis paneme perepilt . siin saab nende tausta vahetada , muuta , aga me viime ette selliseks , nagu ta praegu on , see meile sobib . saab muuta seda taustaga , kas on pigem heledam või tumedam . siis saab siin fonti , seda kirjastiili sättida . siis on postitamise nurk , kus te saate siis panna ka selle , et iga postituse juurde tuleb kohe automaatselt selle tegija autori nimi , aga selle jaoks on vaja kontot , siis saab siin , et kommenteerida ja saab ka panna , et saab reageerida nendele postitustele , kas like imine , hääletamine , viie tärni süsteem või hindesüsteem . meie paneme like imise . ja siis saab siin ka filtreerida , et näiteks , et ilma õpetaja heasolekuta mitte ükski postitus siia seinale ei lähe . aga seda meil praegu pole vaja . mis on tehtud  siis ongi valmis , siis saab hakata postitama , saab postitada nii , et kui sa vajutad selle roosa nupukese peale või teed siia keskele topeltklõpsu . kui on perepildid , siis ma panen näiteks pealkirjaks , panen kohe , et see on Heli , see on minu pere . ja siis saate siit valida varianti , kuidas te selle pildi panete , kas sa laed üles selle arvutist , võtad lingina , otsid Google'ist , teed oma selle vahendiga kiire pildi , filmi , hääle , mingi hääle , heliversiooni või teete ekraanipildi , joonistate või panete asukoha . meie praegu guugeldame ühe mingi perepildi . vaatame , mis siit tuleb . kasutame kellegi perepilti , mida me saame siis ära kustutada , otsime menüü , võtame kohe selle . kustutame selle ära kohe . aga näed , nüüd siin võtab aega natukene , nii  selline tore perepilt ja see siia jääb . vot ja siis saab siia , kõik saavad samal ajal postitada ja kui sa tahad ikkagi , et noh , kustutame kohe ära , kellegi teise pilt . kui te tahate , saate seda kogu tahvlit või seda seina kopeerida , te saate seda disaini kopeerida , saate ka nii , et kõik postitused , kõik asjad kopeeriks ära . ja siis ja saad seda hiljem kasutada  siis te saate ka jagada , saate , proovime korra , ei pannud kommenteerimist ju . siin praegu vist küll ei näita , aga tegelikult saab nagu seadistada ka seda , et noh , milline ta on , kas ta on privaatne või avalik , see kõik peaks olema siin ees , ta millegipärast momendil mulle ei näita seda , aga ei ole hullu . jagamine , saate jagada lingiga , QR koodiga , kuskisse blogisse üles selle riputada  või veebileheküljele ja noh , isegi Google Classroomis on võimalik . ahah , no näete , nüüd siin tuli privaatsuse sätted ka . Te saate teha selle privaatseks , panna parooliga või siis avalikuks teha .
kõik on siin olemas . ja siis , kui teil hiljem enam seda pead tahate ära kustutada , siis enam sellest võite te salvestada selle tahvli pildina või PDF-ina . ja ongi kõik . vot selline põnev ja lihtne ja mugav vahend teile . nii et , aga aitäh teile ja mõnusat kasutamist . Gracias.